A ne šminkaj se. Još, Dodo, još malo, još, to. Tu nisi, tu nisi. Sad se nasmi se teti. Tetki se nasmi. Ljube, ovako dođi. Ajde da vidite kak se... Daj mu sad i rebelije. Hoće li da budem na televizoru? Majke. Domagoj, ko smije se crven kapici? A ovo moram danas na YouTube staviti. Stavi na Facebook. Pa odmah na link na ovaj. Ej, a kako se zove na link je Marcela ono? Ima rođena. Stavi, ja ću to ubiti. Evo. Nemam pojma kako se Marcela.